Ces yog koj hlub koj tus txiv, koj hlub koj tus poj niam kom puv npo phwj yaws li no na, txawm yog leej twg yuav tuaj ntxias, leej twg yuav muab kev hlub hliv rau nws, hliv rau koj los phwj pov tseg lawm xwb, nws tsis nyob hauv ib zaug li. Nej puas nkag siab? Tiam sis vim peb txoj kev hlub, hlub rau nws tsis ntau, peb hlub rau nws me me aiv xwb. Ces yog thaum koj tso koj cov dej rau hauv no na, kuv ua ib qho qhia nej os. Ces yog yus txoj kev hlub nyob hauv yus tus txiv tus poj niam lub siab na, li no xwb, ces yog li no xwb no ces yog lawv txhab ntxiv rau puas nyob hauv? Nyob hauv lawm os. Ces nws muaj ob qho kev hlub nyob rau hauv lawm na. Ces yog 9 hnub 10 hnub neb zoo ces tsis luaj twg. Muaj ib hnub neb tsis sib tau taub neb npau taws ces koj txoj kev hlub yuav tsis nyob hauv no, lwm tus uas txhab los rau hauv nws na yuav nti tuaj. Nws txoj kev hlub yuav nti yuav huam tuaj, nws yuav xav txog tus ntawd. Peb ua neej nyob qhov peb tej neej muaj muaj teeb meem, peb muaj muaj kev nyuaj siab yog qhov ntawd xwb cov kwv tij. Poj niam los xij, txiv neej los xij, peb ntshaw txoj kev hlub puv npo xwb. Kev hlub no yog dab tsi? Sib nkag siab sib to taub xwb. Koj hlub koj tus poj niam hlub kom puv npo, hlub kom tag nrho ntag. Koj hlub koj tus txiv hlub kom tag nrho ntag. Yog muaj ib tug sab nraud xav tuaj ntxias koj tus poj niam, nws ua txuj tias nws nim hlub hlub no los koj qhov kev hlub twb tag nrho rau lawm, nws los txhab ntxiv los paim pov tseg li lawm xwb, tsis nyob hauv ib zaug li. Tiam sis yog koj hlub nws tsis txaus, nws lub siab tseem muaj ib qho nyob hauv tsis txaus, lwm tus qhov yuav ntxiv rau. Qhov peb ua neej muaj muaj teeb meem peb nyuaj nyuaj siab yog qhov no xwb cov kwv tij. Yus hlub nws tsis txaus ces zaum no ces yog lwm tus txhob ntxias xwb. Yog lwm tus ib nyuag ntxias tau ib nyuag dag tau ces nws yeej yuav tsis mus, tab sis nws tau ib qho me me nyob hauv nws lawm, rau qhov koj txoj kev hlub tsis pais ntawm nws ib zaug li, ces lawv muab los ces nyob hauv lawm. Ces thaum nyob hauv ces lwm hnub yog koj ho ib nyuag cem nws ib nyuag hais tsis sib to taub ces nws muab qhov uas nws mus khaws tau tom tej nyob hauv na coj los xav ntag. Tus yawm no hlub kuv dua, tus no hlub kuv dua, nws twb tsis tau cem kuv, nws twb tsis tau hais lus siab kuv, kuv mus ua hauj lwm mas nws pab kuv kiag, kuv mus hauj lwm mas nws ua li no rau kuv kiag, kuv hnav tau ib ce khaub ncaws zoo kuv mus hauj lwm mas nws qhuas kiag kuv tiag, tab sis kuv tus txiv kuv tus poj niam twb tsis tau qhuas kuv ib zaug li. Kuv yuav tau dab tsi los nws tseem cem kuv, tus no thiaj zoo dua. Yog ua cas nws ho xav txog tus no? Rau qhov tus no li txhab tau rau hauv lawm, tus no li poob tau rau hauv lawm. Ces kuv thiaj muab qhov nyuag no coj los ua piv txwv kom peb nkag siab li no, kom nej to taub li ntawd xwb. Mog cov kwv tij, peb mus tsev xyoo no 2019 no, yog yus xav hais tias tej zaum kuv hlub kuv tus poj niam tsis tau txaus, hlub kom txaus. Nws tsis yog leej twg tus, nws yog koj tus xwb, koj yuav muaj cai hlub nws tsis txhaum leej twg. Koj yuav coj nws mus ncig lub ntiaj teb no ib xyoos pes tsawg zaus, ok, nws tsis txhaum leej twg, yog koj tus xwb. Koj yuav tuav nws tes mus kav kiab kav khw tsis txhaum leej twg, nws yog koj tus xwb. Yog nej tuav nej tus poj niam tes mus tseem txhaum thiab tuaj hais peb, peb cov zaum pawg lug no yuav pab koj mus hais lawv na. Yog tsis txaus siab na yuav poob nyiaj pes tsawg mus khuaj, peb cov no yuav donate rau koj kiag na, yog koj tuav koj tus poj niam tes xwb na, es tseem muaj lwm tus ua phem rau koj thiab na. Koj cov neej tsa tseem tsis txaus siab tias koj nej nim tuav rawv kuv tus ntxhais tes no, koj yog koj tus xwb. Nej tuav nej tus txiv tes leej twg ho tsis txaus siab los tuaj, peb cov no yuav pab koj. Tab sis nej mus tuav cov sab nraud lawm, peb yuav tuaj lawv tog tawm tsam koj. Es nco ntsoov cov kwv tij, lub neej niam no nyuaj nyuaj li lawm. Es yus tus yog yus tus tiag tiag. Yog yus tus poj niam txawm zoo li cas los kav liam yog koj tus, koj tus txiv txawm zoo li cas los yog koj tus. Tiam no xyov hmoov dab tsi yus thiaj tau, xyov txoj kev txij kev nkawm no nrhiav nyuaj npaum li cas yus thiaj tau. Es tau lawm, sib hlub, muab txoj kev hlub kom puv npo pub rau nws. Nws ntshaw dab tsi pub kiag rau nws ntag, nws ntshaw dab tsi xawj kiag rau nws ntag. Ces txoj kev hlub nyob hauv nws puv npo lawm ces tsis muaj leej twg los thab tau lawm, tsis muaj leej twg los txeem tau li lawm. Nej puas tau tsav tsheb yus tsis paub lwm tus lawv coj yus kev na? Kuv muaj ob peb zaug kuv mus saib tej qhov chaw yus tsis paub es nws tus pem tias nws paub no es yus lawv nws qab na. Es yus lawv nws qab es yus tsis txawj lawv nws es yus tsis lawv kom ti tsawv yus pij nrug deb ces muaj ib co los mus txeeb kiag hauv plawv na. Ces thaum lub teeb liab kiag ces yawm ntawd dhau plaws ces koj nres nkaus ces koj plam li lawm. Plam tiag tiag li lawm, thaum peb tsis tau muaj GPS na thaum ub na. Ces txoj kev ua neej kev txij kev nkawm zoo li ntawd xwb. Qhov nrug no yog koj tseem cia nrug thiab ces lwm tus nyob kiag qhov ntawd xwb. Zoo tuav tes koj tsis tuav ces lwm tus txog ntawd ces tus txais nkaus tuav li lawm xwb. Ces thaum zoo li no ces yus lub neej kho siab cov kwv tij. Kuv hais li no kuv tsis tau hais tias cas nej yuav tau taub tias cas xwb tshaj lug koj hais ib co lus dab tsi li ntawd. Kuv twb tsis tau kom koj mus tuav leej twg tus ne, kuv hais tias kav tsij tuav koj tus no xwb na. Yog kuv hais tias nej los tuav kuv tus no kuv yeej tsis hais ib zaug li mos. Tuav koj tus. Koj txawm yog tus niam thib tus txiv thib pes tsawg lawm los zaum no yog koj tus lawm. Es sib hlub tuav nws tes, hlub nws kom kawg, hlub nws kom puv npo, es lwm tus txoj kev hlub los rau hauv los is nothing. Txoj kev hlub txeej pov tseg tag, cov nyob hauv lub khob no yeej yog koj cov xwb. Cov nyob hauv nws lub siab lub ntsws yeej yog koj li xwb. Kev hlub nws muaj pes tsawg txoj na, tib txoj xwb na. Yog koj muab koj txoj kev hlub rau nws tas lawm, tus muab los nws muaj ib txoj txawv txawv los ntag, tib txoj xwb. Tab sis nws muab los rau hauv no has koj twb li puv lawm ces nws muab tsis tau lawm xwb. Tab sis qhov nws pom lwm tus muaj kev hlub dua koj no ces nws qhov tseem seem, es lawv muab los no ces lawv li nrog koj li sib txiv rau hauv zoo li ob txoj hlua los mus ntswj ua ke lawm xwb. Ib txoj yog dub, ib txoj yog liab, ib txoj yog dawb lawm xwb, muaj txoj negative thiab txoj positive nyob rau hauv lawm xwb. Ces thiaj muaj teeb meem. Peb mus tsev 2019 no, hlub koj tus txiv nawb mog, hlub koj tus poj niam. Tsis muaj leej twg kom neb hlub, neb hlub neb xwb. Yus sib hlub lub neej zoo, kaj siab nrhiav noj nrhiav haus yus thiaj xav, rau tau mov rau ntawd thiaj xav noj rau qhov yus txawj sib hlub. Hlub rov qab los hlub kom kawg rau yus tus txij tus nkawm, rau yus tsev neeg, rau yus tus poj niam, rau yus tus txiv. Es txhob pub txoj kev phem, txhob pub txoj kev dag ntxias los mus ua tau rau yus lub neej puas.